逃がさない。実行ディア、ほっそりゃ。I'm just gonna, 諦めなさい。 I'm just gonna like submit. I don't care. Well, that's it. All right. Well, that took longer. Claim, and then there we go. Perfect. All right, event details. Okay, it's not really event details. It's actually shop. We need to go in. And then, Crown of Sagehood. Wait, purchase up to one. What? I thought you could spam this. What the fuck? Oh, it looks so beautiful. Oh my god. Why do they have the Treyarch logo here? All right, last part. I did not realize that there would actually be the last part for the event. And honestly, I'm recording just because the event actually has lore. If it doesn't have lore, I probably wouldn't record it, not gonna lie. Officials already there. Okay. ちょうどよかったです。寂しいですが、言わなければなりませんね。しばしの別れよ、同行者。あなたは勇気を見せてくれた。この風もあなたを称えるために吹いているわ。大隕石のせいで昏睡現象がひどくなっています。各地で人手が不足しているようです。お嬢様と私は患者たちの世話を担当するゆえ、あとはお任せします。さよなら。 That さよなら it was so dramatic. あなたは最高の聞き手だったわ。普段私と一緒に行動する冒険者たちは多くいるけど、そのほとんどがオズの偵察を目的としてた。今回の旅は素晴らしい冒険の旅だった。こっちだって最後まで。ん？フィッシュルの話し方いつもと違くないか？ Oh no。Okay, she broke character. All right. つまり、勇敢で知恵のあるあなたたちならどんな困難だろうと梅雨と消えるでしょう。Oz is just not doing the best as well. Oz の通訳が逆になってるぞ。What happened? あなたたちなら真実にたどり着けるはずだという意味です。そうよ、この皇女の従者だもの。断罪の騎士よ。みんなを闇から光の地に連れ戻すのよ。誰が従者ですか？またお会いできる日を楽しみにしています。すべてが終わった後、酒お茶でもしましょう。はあ、いい協力者だったのに。それよりいいお知らせです。新たな発見がありました。大隕石から採取した砂塵を占いに使ったところ、とある情報が見つかったのです。この隕石には1000年以上の歴史があり、レーナルドは昔の人であることが分かりました。隕石は彼の意志を運び続けました。つまり1000年以上もの間、彼の願いはまるで弱まることがなかったのです。山頂に登りたいと絶望する人間、きっとあなたと同じ冒険者だと思います。冒険者？道理で雪山に登りたがってたわけだな。今までは時間をかければ答えを導き出せていましたが、今度は考えを変えて
根本から問題を解決しないといけません。そうだな。今はそのレーナルトってやつを調べるべきだな。ええ、もし隕石に願いが乗せられているとなると、フィッシュルの言った通り、それは呪いです。まさか先に言い当てられるとは。まあいいです、優秀な先生術師はこれ式のこと気にしませんから。とにかく呪いを解きましょう。昔の冒険者を調べるなら、まず冒険者協会に行こうぜ。 OK。 そういった名前の冒険者は何人もいましたので、特定はできませんね。 OK。 ですが、レーナルトという方が書いた本を知っています。一度図書館に行ってみてはどうでしょう。 Alright then. Check the index in front of Lisa's deskOh, V-point. 作者レーナルト、レーナルト、あった！レーナルトが書いた本は図書館1階の北西側にあるらしいぞ。北西、あっちだな。あった！冒険者手帳、山と海の書、作者レーナルト。でも、oh, wow. 足りないページがあるぞ。全然わからない。Thanks. Blah blah blah. Tallest, dangerous. Forgive my appearance. Climb wind and then young folks. Mountain. Some were.They body and mind perfectly. The next mountain challenges. Good news, Alaric. Who is that? No, I don't know. Climb the mountain, kindred spirit. Not until climb it. Really, gemstone carved, towering supplies, the tribe food sufficient.Another leg, bad shape, two fingers, right hand, recover but now give up. Alaric, limit to old, bitterly cold, funeral for him, wine, just me, blizzard, no sign of stopping, freeze over. I broke something again, fracture, oblivion, barrage of hailstones, somehow...I avoided clinging, blah blah blah, finally clawing back onto down the mountain wall of ice. Crevice? Is that how you pronounce it? Luck, run out, old wound. A year, sky so blue, snowstorm a few days. I saw a very close peak, cannot reach. Sky falcon, just summit mountain. Summit. Interesting. まさか無断死になるなんて。あ、そうだよな。そうしよう。I think the book is like sealed or whatever. Some bullshit like that, probably. It's kind of sad that we don't have Fischl anymore, though. She really did spice up the story with her antics. Oh, please? Thank you. Ooh, nice shot. Ooh.見つけたぞ。見せてください。Quite incoherent, as there is lots まあそんなことだろうと思いました。普通の先生術師ならここで諦めるでしょうね。しかしこのモナは未来の先生術を担うもの。これ不足している部分を正版で推算して解読すれば。Oh, yeah, sure. And that one was. Oh my god, I'm actually so pissed. I want to study the book intently. 読み終わりました。どんな内容なんだ？想定通り、レーナルトは2000年前の冒険者です。Oh, wow. とんがり帽子山という雪山に登るのが彼の夢でした。2000年前？
じゃあ、あの隕石は、そいつの命の星座？ Time travel? Maybe? Or is it just like...彼の命の星座は、ある原因で召喚されました。この点に関しては、ファデュイが関係してると思います。確かに、あいつら変わったことばかりするからな。隕石にある元素力は、暗示という形で、周りの住民に影響を及ぼし、夢を見せました。私の考えが正しければ、隕石の中には核心のような存在があるはず。それがレイナルトの精神の結晶です。仮に私がレイナルトでしたら、きっと夢見ていた場所に行こうとするはずです。とんがり帽子山にあるってことか？でも、どこだ？聞いたことないぞ。私も初めて聞きました。本にあった地図と今のモンドの地形を比較すると、とんがり帽子山はもう存在しないことがわかります。雪山が消えるなんてことありえるのか？風神バルバトスは人々のために氷雪を飛ばし、モンドの地形を変えたと、そう本で読みました。かつての山は海に沈んでしまっているのです。しかし、それほどの高い山であれば、海中に沈んだとしても、何かしら痕跡が残ります。その痕跡とは、海面から顔を覗かせる山頂部分です。そして今の名を、マスク礁と言います。Oh my god, Mona! Wait. No way, Spiral Abyss? Oh my, yo. I'm sorry for like legit staying quiet through all of that. I like listening to lore.Honestly, like, not gonna lie, I really do want to make, like, you know, like, lore videos, but at the same time, I don't know where to start. Scaramouche. へえ、これがとんがり帽子山ですか。小さくなりましたね。先客がいるみたいだぞ。ここは観光名所なのか？ Oh, yo, Mona. あ、お前お、お、君たちか。あの様子、まさか夢から覚めたばかりか？自力で目覚めるなんて、ありえないです。君たちにできないことが、僕までできないとは限らない。一歩遅かったな。僕の研究はもう終わった。仕業だったのか。そうカリカリするな。今日は時間がない。また今度にさせてもらうよ。今まで雪山の夢の中にいましたよね。レイナルトのことはどれくらい知っているんですか？レイナルト？何のことだ。まあいい、今はザクを気にしている場合じゃない。気づいてしまったんだ、恐ろしい重大なことに。あ？星空自体巨大な嘘なんだ。星空が嘘？どういう意味ですか？モナの先生術を否定する気か？でもそこまで言わなくてもいいだろう。それに、夜に空を見上げれば、星が見えるじゃんかよ。それが嘘なわけないだろ。甘い。甘すぎるよ。ま、君のせいじゃない。少し前まで、僕もそう信じてたから。少し前まで？それって、君たちの話に付き合ってる暇はない。
道化のやつ、こんな任務を僕に任せて事前に発見の可能性を教えないとは、僕を驚かせたかったのか。今から真相を確かめなければならない。失礼するよ、青2歳ども。I'm actually pretty interested if I set the voice to English. So long, suckers. Okay. どこに行ったんです？今青2歳って言いましたよね。私を甘く見るなんて、天才の怒りを教えてあげます。すごい戦いぶりだったな。私を怒らせた罰です。当然です。パイモンもそう思ってますよね。ねえ。そうだな、モナがいなかったらもっと大変な目に遭ってたかもしれないしな。 I think Mona really just wants Paimon to compliment her, not gonna lie. 聞こえてますか、ファデュイの執行官、悪者め。でも先ほどの彼は嘘をついているように見えませんでした。師匠が先生術を教えてくれた時に言っていた偽りの空には他の意味があるのでしょうか。少し考え事をしてました。さあ仕事しましょう。 So destroy これが革新か。他の隕石とは少し違うな。なんか明るい感じ。この石から凄まじい元素力と意志を感じます。確信で間違いありません。 Should we destroy it? ええ、壊さないとみんなは目覚めません。この確信が事件の根源ですから。 So 頑張れ。 OK。Oh! 縄があれば山は登れる。いかだがあれば海は渡れる。40歳までわしはあらゆる秘境を踏破した。とんがり帽子山はわしの冒険を終わらせた。いや、それだけではないかもしれない。わしは年を取った。かつてわしは幾度も山のふもとで果てしない雪に敗れた。それはまるで弱点のない獣、世界の残酷さそのもののようで、わしは怯えた。 This BGM。 勇気を失った冒険者は高い山を登れなくなる。わしは山登りをやめ、大きな夢を見始めた。人類は自然を征服するために道具を発明する。そして何度も何度も改善を重ねる。足でたどり着けないなら道具を使うのだ。道具でできないことは翼に力を借りよう。親愛なる友よ、この未完成の翼の設計図は託したぞ。未知を前に人類は力を合わせる。生きていれば人類にたどり着けない場所などない。わしに残された時間は多くない。長風はまだ訪れない。しかしわしらは、あるいはその子孫、弟子、友人の中に、そこへたどり着ける者は必ず現れる。 Oh my god, Bioyo! Was that like the dream that we saw when we touched the thing? こういうことだったんですね。 Like, because we are trying to like destroy it, like we just pretty much just touched it, right? Yo, that... Oh my god! Determine the reach
determined to reach a destination so strong he wished to pass it on up to others. 人類の信念が千年間も存在するとは。ああ、先生学はやはりすごいですね。なんで急にそんな結論に？星と交流することで、すべての秘密が見えるからです。もちろん、それができる先生術師はそうそういませんが。急にどうしたんです？そういえば、フィッシュルは不思議な人でしたね。だよな！なんというか、その…確かにそうだけど、よく考えたら、彼女の言葉も間違ってなかったんだよな。まさか、間違った方法で正解にたどり着けるタイプの人？Oh my god. そうかもしれませんね。ただ、とんがり帽子山が小さな島になってるなんてな。かつての山が小さな島になって、船に乗れば簡単に行けるようになりました。Okay, well. 誰でもとんがり帽子山に登れるってことか？レーナルトはそれで喜ぶのか？きっとこんな結果は予想外だったろうな。けど今のモンドの人々は風神の助けでみんな飛べるようになった。翼を手に入れた人々はもっと遠くへ高い場所へ行ける、未知を発見できる。さあ、隕石の核心の処理も終わったし、眠った人たちも目が覚めてると思うぞ。これで冒険者協会の依頼を無事完了したってことだな。 Alright, that is the end of the event and also the lore bomb that we just got. That is... I was not expecting the fact that this was an actual lore. Like, I thought it was just like...the last event, where it's just like, you know, they just throw in some filler and that's it, right? Like, pretty much the same with Honkai. But I did not think that they would actually put genuine lore into this event. MiHoYo, you guys are wow. Alright, well, hopefully you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. Yeah, that. Wow. Yeah. It's been Sage.And I will see you guys. 冒険も商売もチャンスは一瞬なの。Later.